Pero el banco se rompió. Hay que levantarlo con cuidado. Muy bien. Esperen. Escuchen. No escucho nada. Ni yo tampoco. ¡Exacto! El tío Morrie no está roncando. Pues llevémoslo de nuevo al taller antes de que lo haga otra vez. ¡Sí! Así es, Scott. Está roncando otra vez. Ay, no. ¿Y por qué no estaba roncando hace unos segundos? ¿Por qué será? Está acostado horizontalmente. Y ronca, pero anteriormente, cuando no roncaba, estaba inclinado. Oigan, tal vez por eso se detuvo. Hay que intentarlo. Vamos bien? a comprobarlo, veamos. ¡No ronca! ¡Ronca! ¡No ronca! Imaginadores, encontramos la solución. ¡Al fin! ¡Muy bien!